Caan, Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Cathianghlim siarnak, Marka a tumpi 2, a fate 18 in 22 tiang. Veikhat ah baptisma petu Johan thluntu pawl le Farasi mi pawl rawl an ul. Mi ṭhenkhat pawl Jesuh hnenah an ra ih, "Ziangah so baptisma petu Johan dungthluntu pawl le Farasi thluntu pawl cu rawl an ul nain nang a lo thluntu pawl cu rawl an ulh lo?" tiah an sut. Jesuh in, "Mopuai ih sawmmi pawl khi rawl an ul tiin nan ruat maw? An ul lo. Mopa an hnenih a um sungah cun rawl cu an ul lo ding. Sikhalsehla an hnen ihsin mopa lakhlo a si ni a thleng ding ih cutikah rawl cu an ul ve leh ding. Angki hlum belhnak ah zohman in puan tharte an hmang dah lo, ziangahtile belhnak puan thar cu a com ding ih hnipuan hlun sawn kha a tlekter ding ih a ong ciami kha a kau sinsin ding. Cun sabit tithar kha savun thawl hlun sungah an than dah lo, ziangahtile sabit tithar in savun thawl hlun cu a kuaiter ding ih sabit le a thawl cu an cemral ding. Curuangah sabit tithar cu savun thawl thar sungah than sawn ding a si," tiah a ti. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Ka sual man thi ding leiba tham ding ka ngei ti lo, Khrih nih voi lamtah cungah kan thampiak dih cang. Kan sualnak le palhnak vialte a kan ngaihthiam. Hrun ding zeihman um lo, ṭih ding zeihman um lo, ningzah ṭihphannak zong um ti lo ding ih a dawtnak le zaangfahnak in luatmi kan si. Cu si cang a caan ṭha le nunnak hna hi dawtu Bawipa pekmi an si e. A liam in a liam, a velngeihnak sung misual kan caah lunglawmnak thawngṭha, muihnak in ceunak, thihnak in nunnak, khamnak rosung bik cotu kan si e. Thisen in sual then kan si, thlarau in hrin kan si, hawhra bang rantermi fadawt kan si cang e. Kan nunnak le kan zeizong hi a ta kan si. Rocotu fadawt kan si, van ngeitu kan si, zungzal thangṭhat hla sa in lunglawmnak he Hallelujah, van Bawi Jesuh kan lawm cang lai. Cu si cang ka caan ṭha le nunnak hna hi dawtu Bawipa pekmi an si e. A liam in a liam, a velngeihnak sung misual kan caah lunglawmnak thawngṭha, muihnak in ceunak, thihnak in nunnak, khamnak rosung bik cotu kan si e. Ka nun ah Bawipa caah thi zong, Bawipa caah ka pum le ka zeizongte Bawipa ka pek dih cang. Amah mui in sermi kan si, sunparnak cang. A dawtnak fiangte ka hngalh kan in, hlun si ti lo nun thar in a nungmi ka si cang caah, nitin Bawipa duhnak zulh in ka nung cang lai. Cu si ca ka caan ṭha le nunnak hna hi dawtu Bawipa pekmi an si e. A liam in a liam, a vel ngeihnak sung misual kan caah lunglawmnak thawngṭha, muihnak in ceunak, thihnak in nunnak, khamnak ro sung bik cotu kan si e. Muihnak in ceunak, thihnak in nunnak, khamnak ro sung bik cotu kan si e. Atu ahcun Pathian Thuthangṭha ngainak caan a si ding. Pathian thu sunlawi zet ih Thuthangṭha a rak ngai ṭheutu zumtu u le nau, tuihni khal na hrangah lungawinak a lo phurhsaktu ni sunglawi le ni duhnung si hram seh. Tuihṭum cu ziangah rawl an ulh lo timi thulu ah hmangin Pathian thu hlawm awknak kan run nei sal ding ih, a hmaisa ah Baibal Ca Thianghlim ka run siar ta ding. Marka bung 2, cang 18 ihsin cang 22 tiang. Voikhat ah baptisma petu Johan thluntu pawl le Farasi mi pawl rawl an ul. Mi ṭhenkhat pawl Jesuh hnenah an ra ih, "Ziangah so baptisma petu Johan dungthluntu pawl le Farasi thluntu pawl cu rawl an ul nain nang a lo thluntu pawl cu rawl an ulh lo?" tiah an sut. Jesuh in, "Mopuai ih sawmmi pawl khi rawl an ul tiin nan ruat maw? An ul lo. Mopa an hnenih a um sung ahcun rawl cu an ul lo ding. Sikhalsehla an hnen ihsin mopa lakhlo a si ni a thleng ding ih, cutikah rawl cu an ul ve leh ding. Angki hlun belhnak ah zohman in puan tharte an hmang dah lo. Ziangahtile belhnak puan thar cu a com ding ih hnipuan hlun sawn kha a tlekter ding ih a ong ciami kha a kau sinsin ding. Cun sabitti thar kha savun thawl hlun sungah an than dah lo. Ziangahtile sabitti thar in savun thawl hlun cu a kuaiter ding ih sabit le a thawl cu an cemral ding. Curuangah sabitti thar cu savun thawl thar sungah than sawn ding a si, tiah a ti. Bawipa ih Thuthangṭha a si. Rawl ulh timi cu kan sualnak pawl le kan nuncan, kan lungput luhlul zetin Pathian thupekmi pawl thlun duh lo le ngai duh loin kan um ih, kan Pathian in in dungtun tikah riahsiatnak le mitthli tlaknak kan tong ih hremnak kan tuar. Lungawi hnangamnak timi cu Pathian hnen ihsin a rami a si tikah, Pathian thawn kan ṭhen awk le kan hlat awk tikah cun lungawinak cu neih a har ih, hnangamnak pawl cun in tlansan, thinlung nomnak pawl in in rak hrial. A san cu hi pawl hi Pathian hnen ihsin a rami an si tikah, himi thluasuahnak neitu pa Pathian thawn rualremnak kan neih ta lo ahcun lungawi le hnangam zet ih um a ngah lo. Curuangah rawl ulh timi cu kan sual kan sir ti langternak a si ih, thinlung kekkuai ih Pathian kan kawhsalnak langternak a si. Thukam hlun san ah kan zoh tikah Nineveh khua pawl khal siseh, cuihsin David siangpahrang khal siseh, thinlung takin Pathian hnenah an sual an sir ih rawl ul ih thla an cam thu kan thei. Cutiin caan a rung rei deuh vivo tikah Farasi mi pawl cun sual sir lungkuai ih rawl ul si nawn loin daan vek pungsan in an rak ul ṭheu ih zarhkhat ah veihnih rawl ulh ni an tuah. Cucu tlawngkai ni khat le tlawngkai ni li ah an ul ṭheu. Curuangah a si, Farasi pa ih thlacamnak ah khal, "Bawipa, kei cu siahkhongtu pa vek ka si lo, zarhkhat ah veihnih rawl tla ka ul," a tinak san kha daan vekin an ul ṭheu ruangah a si. Cucu a si ih mi hrekkhat pawl in Jesuh kha, "Johan ih dungthluntu pawl le Farasi pawl cun rawl an ul ih nang ih dungthluntu pawl cu ziangah rawl an ul ve lo?" an va ti. Cutikah Jesuh in, "Mopa an hnenih a um sung ahcun rawl cu an ul lo ding. Mopa an hnen ihsin lak a si tikah an ul leh ding," a ti. Mopa timi cu amah Jesuh kha mopa a si ih a sim duhmi cu keimah thawn hmunkhat ih a um tlangmi cu an riah a sia lo ding, ninghang in an um lo ding. Pathian dang a um nawn lo ih keimah hi Pathian cu ka si. Keimah ah a ummi cu lungawinak famkim, hnangamnak famkim an nei ding ih an ril khal a rawng lo ding, pumpual le hnangam zetin an tlangleng ding, a ti duhsannak a si ih, keimah ka um lo tikah an ril khal a rawng leh ding, an mitthli khal a tla leh ding, an har leh ding, a ti duhnak san khal cu a si. Cule a dang deuh in khatlei lam zawng ih kan ruah asile, vancung ram mopa Jesuh thawn a um tlang ringringmi cu vancung mo rawl a simi amai thi le sa thawn rawl in dar ringring. Amah Jesuh thawn kan hlat awk tikah cun mo rawl a simi a thi le sa ei ngah loin kan rak um. Cumi tla a sim duhmi a si thei. Cuihsin a tangah tahṭhimnak pahnih a run sim bet. Angki hlun belnak ah zohman in puan thar an hmang dah lo, a ti. Puan hlun cu Judah mi pawl ih daan a si ih Jesuh in hi mi titer awknak daan hlun pawl mi in in hmu hai seh, in lawm hai seh ti phun ih rawl ulnak pawl cu ka pom lo. Kei thawn in hnaihnok hlah uh, nanmah sawn nan siat ding, a tinak a si. Cuihsin a pahnihnak cu sabiti thar cu thawl hlun sungah an thun dah lo. An than a si ahcun sabiti thar in savun thawl hlun cu a kuaiter ding ih sabiti le a thawl cu an cemral ding, a ti. Jesuh cu kan hnipuan thar, kan sabit thar a si ih kan mawinak, kan thuam awknak, kan cei awknak a si. Cuvekin hnipuan thar kan lei ih kan taktla faiten kan kholh hnuah hnipuan thar kan hruh cun kan thinlung tla a nuam cuang ih kan taksa tla a nuam cuang. Kan nun hlun a simi thawl hlun kha hlon in Jesuh ih nun thar sungah than aw ve uhsi. Amah Jesuh ih thisen le taksa a simi sabiti thar le sang thar cu kan sungih kan than hlanah kanmah le kanmah cek aw in, kei hi thawl thar ka si maw timi cek aw in, thawl hlun a simi kan nun hlun kha hlon ta uhsi. Judah Iskariot cu thawl hlun a simi a nun hlun sungah sabiti thar Jesuh a than tikah amah sawn a puak kuai ih a cemral ta a si. A simtu le a ngaitu kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Bawipa sinah vuivai ding hi zeihman ka ngei lo. Kan ca a tuah ciami le dawtnak hi ruah ṭhan tikah thluachuah za he ka nunnak hi nitin lam a hruai. Van arfi thlapa hna le vancung ummi thil dihlak. Vawlei cung i ummi thil le rili tang ummi ni ceu dawh le ramsa phuntling hna khi. Thingthei phun le pangpar dawh hna zong, tlangsang horkuang, vandak ti le tiva dawh luangmi hna, minung kan caah sermi an si. Jesuh dawtnak khuaruahhar sung cu fakpi